laga mota toh kam kuribole nijane. Bahar te jai kena manu laga kam toh kam kuri di ase. Etu karne moi toh moi laga mota toh chari dibo. Ayo, bishi dukh pai. Maiki, oh maiki, baba, ki kuri ase? Baba, ha. Kot jaise? Bahar te jai na ahi ase toh. Ki? Bacha, yate ahi ase. Ama kam kuri ase toh, sabi. Koi dibi na, ama la kam te. Moi bimar ase toh, etu karne. Motu laga bimar ase etu. Moi toh motu nakhai de ama. Toh, moi khura ke khurabo. Bahar te ekbar de, ekbar de wa. Kam kuribi. Oi jabo. Ama ase toh. Boi ase na maiki? Oi, boibi. Boibi. Bhat sab banaise? Banaise. Pakaise bhat sab pa? Hoi. Khai lobi de. Moi bacha nakhabo moi. Etia khaise. Manu la ghor te. Ami toh ki? Ami toh moi toh bishi khushi napai toh. Kile? Ami toh na, ghor te kam bi nokori, moi bi kuri ase. Moi toh bishi dukh pai. Etu karne aji para moi duijon break up kuribo de. Ama. Kile? Moi toh bishi dukh pai ase toh. Kile break up kuribo? Bacha toh charise koile kun para sabo na? Etu bhabna kori sabi na. Etu charise koile manu bi khushi napai de. Moi toh jai ase. Hey, nijabi. Na, najabi na. Nijabi. Ama, nijabi, nijabi, nijabi. Moi jin ekla hoise etu karne. Hey, bacha, nakandibi. Moi jin ekta hoise. Ama para moi jin chari na loise. Kile mani, moi kam mistake korise. Moi para kam ghor te eku kam bi kora jai nai. Manu la ghor te moi bishi kam kori dise. Aro ama para, ama toh etu para chari dise, moi break up hoise. Etu karne mon chutu nakoribi. Next time na, maiki toh bishi ase, pabo hoile bi maiki toh nolobo. Aro moi jin toh na, ghor te jabo de. Nakandibi, nakandibi. Aise. Moi laga ama para baba moi jun chari kena jaise. Etu para khushi napai. Khushi napai. Rishi laga. Ghor te ghurai kena jabo. Etu tu poila tai moi la maiki hoise na ki? Tu ase. Aru etu tu moi laga chari dise, etu karne chari dise na. Alchi ase na ki etu tu? Aisha, bacha sai. Ama para moi jun chari kena jaise. Etu karne upai nai. Bishi dukh ase, sabi na. Ama para sob sapha dise, cup di. Aro moi ama nai etia. Moi jun tu, moi tu cup dhulabole ase etu. Bishi dukh ase. Ghor te bi bishi ase kam kuribole. Aro paisa bi etia moi jun la hat te 10,000 bi rakhi ase. Etu ase 10,000. Etu loi na, etu para moi jun tu ghor bi bana lobo, ghor nai na, etu karne bacha ghor bana lobo. Aro etu apni school la fee di dibo na, aro etu admission kori dibo etu para, aro etu para apni la gari kini dibo, aro etu para ghor banabo, aro khabole saman bi bishi lobo etu para na, etu karne. Ama para enika rakhi dia tu bishi bhal ase. Ama laga naam tu Narola ase na? Narola para moi jun chari dise, etu karne khushi napai na. Bishi dukh ase. Acha, acha, moi jun bi jabo.